Zeolit me je fascinirao i ulepšao. Otkako su moji roditelji rešili svoje zdravstvene probleme koristeći zeolit u prahu, ja sam se malo zainteresovala i informisala koje sve prednosti ima i gde sve može da se primeni. Zeoliti su silikatni minerali koji se nalaze u vulkanskim stenama koji su nastali taloženjem gasova i pare u okeanima. Struktura mu je rešetkasta, a u kristalima se nalaze mikroelementi natrijum, kalijum, kalcijum, magnezijum koji su vezani za naše zdravlje. U svetu se puno istražuje zeolit i tom prilikom je potvrđeno da je on najveći detoksikator, antioksidant i zaštitnik imuniteta. Iznenađena sam koliko je danas primjena zeolita. Koristi se u stomatologiji, medicini, zaštiti tla i biljaka, za domaće životinje, na farmama, za prečišćavanje vode, u građevini, u ekologiji i na kraju, što je mene najviše zainteresovalo, u kozmetici i to sve više. S obzirom da su ga moji roditelji koristili za unutrašnju upotrebu i mnogo im je pomogao, ja sam želela pronađem njegovu primjenu u kozmetici jer sam uvek imala problematičnu kožu i hroničan neurodermatitis. U prirodi postoji čak više od 200 vrsta zeolita, a najbolji je kristalni klinoptiolit za zdravlje i kozmetičke svrhe. Tako sam otkrila da zeolit između ostalog čisti pore, uklanja mitisere, vraća pH ravnotežu kože, eliminiše toksine iz kože, leči kožne bolesti kao što su akne, seboreja, psorijaza, perur, gljivice. Razmišljala sam na taj način da je zeolit 100% prirodan materijal i kao takav ne može da mi naudi i zaključila sam da je zeolit snažno sredstvo za regeneraciju i negu kože. Moj nasumični izbor je bila krema Zeo Krem i zaista nisam pogrešila s obzirom da su pored zeolita i svi drugi navedeni biljni sastojci kreme iz organske sertifikovane poljoprivrede. Ne sadrži mineralna ulja, parabene, sulfite, sintetičke boje, silikonska ulja kao ni etanolanin i CLS. Pogodna za sve delove kože, i za telo, i za lice, i za ruke, i za sve tipove kože. Takođe pogodna je i za bebe i za malu decu. Lekovitost zeolita u ovoj kremi za lice se ogleda u detoksikaciji, obnovi, ulepšavanju i čišćenju kože. Omogućava dublje prodiranje kreme u kožu i samim tim povećava njenu delotvornost. Zeolit apsorbuje i neutrališe toksine i koža postaje sveža, čista i obnovljena. Mom licu je pomogla u regeneraciji kože, smirivanju iritacije kože, u regulisanju pH vrednosti i uklanjanju toksina. Posle primene povukao mi se i neurodermatitis, a lice mi je delovalo prečišćeno i puno ženstvenije. Počela sam da koristim i paste za zube sa zeolitom, Zeo zub, a sad tražim i njegovu primjenu u nezi kose. Za vas i vašu decu to je uvek prirodan izbor.